Kupita ku chisankho chomwe chidzachitike pa 16 September chaka chino cha 2025 ulendo umene ukuyandikira taona ndithu zipani zochoka kumbali yotsutsa boma zikumabwera kumazafotokoza maka kuti amene akuchita ndithu zokambirana ndi cholinga choti ayenderere limodzi pa chisankho chomwe chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Nde tikakutengani mbuyo pang'ono panali ndithu pa 3 June chaka chino cha 2025 pamene tinaona ndithu kuti achipani cha UTM komanso achipani cha Afodi anazabwera ndithu kuzasimikiza kunazo noti akuchita zokambirana ndi zipani zina zotsutsa boma. Nde mu zipani zotsutsa boma amenemo ankafotokoza ndithu kuti chipani cha DPP chili mgulu limenelo, ndipo amene anazasimikiza makazi zokambirana zimenezo ku chipani cha UTM amene atundi a Felix Njawala omwe amayankhula chipani chimenechi, komanso ku chipani cha Afodi amene atundi a Enoch Chihana omwe ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi anazasimikiza ndithu kuti akuchita zokambirana zimenezi kuti ayendere limodzi pa chisankho chimenechi. Komano tikakutengenso ni mbuyo pang'ono aku chipani cha Democratic Progressive Party anakhala ndithu akubwera kuzayankhula makazi okhuzana ndi mgwirizano kuzera ndithu kwa Secretary General wa chipani chimenechi omwe ndi a Peter Mugitho amasimikiza ndithu kuti akuchita zokambirana ndi zipani zimenezi kuti ayendere ndithu limodzi pa chisankho chimenechi. Komano aku chipani cha Afodi ndi amene ndithu amakhala akubwera nthawi zambiri ndithu kuzapereka update ya mmene zokambirana zikuyendera ndithu kumbali ya otsutsa boma. Nde tikukumbuka ndithu kuti pa 7 July chaka chino cha 2025 amene amayankhulira ku chipani chimene cha Afodi amene atundi Anne Maluwa anazabwera ndithu kuzafotokoza kuna zoti zokambirana zawo ndi chipani cha Democratic Progressive Party komanso chipani cha UTM nde kuti zili pa 80 kumapita ndithu ku 90%, nde kuti zinangosala kochepa chabe kuti ndithu apange mgwirizano umenewu. Ndipo mukuyankhula kwawo anasimikiza kunazona kuti iwo ndithu abwera posachedwa kuzapereka ndithu feedback kunazona kuti anthu amenewa apanga alliance nde kuti pa chisankho chimenecho ayendera limodzi. Ndipo satira zimenezo tinaonanso kuti Chris Taulo omwetu ndi wachiwiri kwa Secretary General wa chipani chimene cha Afodi anazabweranso ndithu panali pa 15 July chaka chino cha 2025 kuzafotokoza kunazona kuti iwo ndithu akuchita zokambirana ndi zipani zimenezi, zipani ndithu zotsutsa boma, ndi zipani zake amatchula makamaka kuti chipani cha United Transformation Movement komanso chipani cha DPP ndithu kuti ayendere limodzi pa chisankho chimenechi. Nde takhaso tikuona ndithu kuti Enoch Chihana omwe ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi akhala akubwera pafupipafupi kumapereka ndithu uthenga kunazona kuti iwo akuchita ndithu zokambirana, ndipo zokambirana zimenezo zisimikizika posachedwa maka posatira ndithu kuti bungwe la Malawi Electoral Commission ayamba ndithu kulandira ma nomination papers kuchoka kwa anthu amene ndithu akufuna kusapikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Nde tikakutenganso ni mbuyo pang'ono amene wa Enoch Chihana anazabwera ndithu kuzanena zona kuti akupanga endoze a Peter Mutharika kuti ndithu ali ndi kuthekera kuona kuti atha kuzatukula miyoyo ya Malawi ngati atapasidwa mwayi ndithu kukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi. Zimenezi anayankhula maka ponena kusonena kuti akuti ku Malawi kuli mavuto ochuluka kwambiri amene abwera chifukwa cha usogoleri umene ulipo padakali panopa kumene ku Malawi. Usogoleri umenewu ndi wa Malawi Congress Party mosogozedwa ndithu ndi mtsogoleri wake amene ndi Lazarus Chakwera. Nde amazatchula ndithu mavuto ngati amati kusowa kwa ndalama zakunja, kudula kwa fertilizer komanso mavuto a njala ndi ena ndithu mwa mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Ndi amanazona kuti atasankhidwa ndithu Peter Mutharika kukhala mtsogoleri kumeneku ndi kuti ali ndi kuthekera kunena zona kuti azasintha ndithu miyoyo ya Malawi. Ndeno amene wa Enoch Chihana tinaona ndithu kuti tsiku la lero anapangisa msonkhano wa ndale kumene kunali ku Zomba pa Chinamwali pamenepo. Ndiye pa msonkhano umenewo amafotokoza kunena zona kuti ambali yotsutsa boma asazikundikire maka kufuna ndithu kuti azakhale maka kupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Kono malo mwake ndithu akhalene pasi aunilikirane bwinobwino maka ndi cholinga choti apulumutse Malawi pochosa ndithu chipani chomwe chikulamula kumeneku chomwe ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndimene ndithu anayankhulira amene wa Enoch Chihana. Nde amazasindika kunena zona kuti potengera kuti masiku asala ochepa kuti ma presidential candidates akapereke ndithu ma nomination papers awo ku bungwe limene limayendetsa chisankho kumeneko bungwe limene ndi la Malawi Electoral Commission. Nde kuti iwo ndithu akambirana bwinobwino kumbali yotsutsa boma, nde kuti abwera ndi chiganizo kuti apanga ndithu alliance ngati zipani zotsutsa boma kumeneko.
Ndiwo amapitirizaso a Enock Chihana kunena zona kuti iwo ndithu ali ndi kuthekera, ali ndi ndalama komanso ali ndi kuthekera luntha lonena kuti atha kuyimira ngati mtsogoleri wa dziko limene la Malawi. Komano cholinga chawo ndi chofuna ndithu kuti apange mgwirizano ndi zipani zina ndi cholinga choti athandize miyoyo ya Malawi maka ndithu pochosa ulamuliro umene uli kumeneku omwe ndi wa chipani cha Malawi Congress Party. Ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imene mutha kutuza ndemanga imeneyo ku comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo a anthu ena. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe ku channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kupezani